English words for programmers. プログラマー向け英単語。操作、処理。operation, operation, operation, オプション。option, option, option, 任意の、オプションの。optional, optional, 出力、出力する。output, output, output, オーバーライドする、優先する。override, override, override, Vet, English, just ins and outs.